Duithung Rengthama constituency arlo APHLC asong atum pen Long 20 ahavar along APHLC asai hem kangpu pon along Rongkuru polling station arlo asai hem kangpu pon ahut BJP asong klembangphu atum kridun phun. APHLC atum pen non kilik apharman aphan Bithung Rengthama constituency arlo Long 20 APHLC asai hem pini kangpu pon bok un ahut Rongkuru police station along APHLC asai hem patuve jirlo kri phun aphi tame pini APHLC atum bangso asai hem kachehumri dam ahut BJP asong along klembangphu atum pen bangso amei kridun phunsi erset prungset an lamthama kachedan pado ponlo. Bangso ahut Bithung Rengthama constituency pen BJP asong aphan kekroi arat atum pen APHLC amei kridun phunsi erset prungset lamthama pen APHLC asong aphan arbok dunlo. Halapu APHLC asong japo atum pen sitame aron alam pen chethan dun. Athema amei meeting le pini nelitum kedo kali. Athema election apharman aphan APHLC asai hem si kangpu ponso. Ahormu le kacheto pon o pu kali. Lasi nelitum ningduklo lapen bangso aputhak ke nelitum election commissioner aphan lamhoi pidampo pusi Bikram Hanse pen ningje pon. Kheroni pen Birta Live apherangke Joyram Kathar report. Dak la Rongkuru polling station along ta nelitum aphrang pen amei bibomlo lapen aphrang pen ta lapu nangpasiksak dunlo. Pini lethot wan ta nelitum la office inauguration. Atum office kimetlo dak. Amat BJP atum vanglo, la gunda atum vanglo. Padap ta nangkri, tuve ta nangkri, batai hini. Lasi nelitum ke condemn lo latum aphan. Kopi anset ma. Tuliram Ronghang ke ha inut a former ex CEM Karbi Anglong Autonomous Council along. Alangli kopusi gunda le pangreng rong ma. Monit si bonai nangji ke, leader si create nangji ke, songja si parjap bom nangji ke Bithung along ta. Pini arni songja ta pavedet. Election kethur hui dun hai abang ta inut ta pavedet. Lake kopilo. Komat abang pusi rat aphan kopilo keklem, Tuliram Ronghang ke aphan neli arju ingtung. Live non lang oi jo, hala pu jo. Live non lang po. Nelitum lahai aphan rat aphan than kali ke. Nelitum constitution, ras gyan si kethabi an si kabor-i ke. Kopi pulo labang nangkam khedun ve. Lasi non abhoi, election abang ke lake, Bithung along pen abang ke, BJP RSS ke kerem pari pratpo, par-e pratpo, laso along abang ke APHLC haivekji. Komat abang pusi non nangpasiksak dunlo nangli? Non dak kapasiksak dun abang ke neli amen ke jong-et thekthe, Kro Sangho mane do, komat mane do, seta dak local committee atum do, alanglitum anuttin amen ta nangjong thekji. Longsing Tisso pu do, lapen inut Babu Enghi pu do, lapen inut la Kro Sangho, Sosma chethon chok he. Alangli mata do, lasi alanglitum si labangso abang ke instigate lo, order abang ke lake chini lorlo, Tuliram Ronghang pensi order ke van. Non laso aputhak nanglitum pen kopi sai si dengponji? Condemn lake, non model code of conduct apor ahut. Nelitum DC pen permit do. Meeting kebi aphan nelitum DC pen allotment do. Kopi apotlo nelitum hang pasiksak dun. BJP doesn't have any authorized authority. Ilitum alangtum aphan permit chohangji authority thangta ave alangtum. Pi aphanlo non code of conduct dobom ahut ke. DC power dolo, nelitum apply damlo ke. Ne election agent Hamren si dolo ke. Apply bomlo ke. Laso atengsi nelitum klemlo ke. Nelitum pi aphanlo nelitum aphan laso nangpasiksak ke. Lahenlo. Lasi totally condemn. Lapen DC West Karbi Anglong immediately action en nangji. Arrest nangji. Lahei gunda atum aphan. Lasi nelitum pulo. বেয়া কথা কৈছে সেইটো কাৰণে, তুলিৰাম ছাৰৰ কাৰণে বেয়া কথা কৈছে সেইটো কাৰণে আমি বেয়া পাইছো। গাহৰি বুলি কৈছে। আমাৰ Problem ke nelitum ke, problem ke nelitum ke, meeting bilongle. Opposition party ke meeting biri. মিটিং ৰাখিব নোৱাৰে, ক'ত আইন আছে? আইনৰ কথা নহয়, আমাৰ CM ছাৰৰ পৰাতো কোনো আহিব নিদিয়ে। এতিয়াতো CM-ও নহয়। বৰ্তমান এনেও CM হ'ব। কেনেকে হ'ব CM? Compulsory. অ। শপত কিয় ল'ব পাৰে? নাই, নাই। Actually, আজি All Party Hills Leader Conference, APHLC ফালৰ পৰা আমি 10 20টা election office inauguration কৰা কথা আছিলে আৰু এইটো ৰেডি হৈ গ'ল যোৱাকালিলৈকে, ইভিনিংলৈকে। কিন্তু ইনচিডেণ্ট, মানে ৰাতিৰ ভিতৰত, ৰাতি 1টা 2টা বজাৰ সময় আমাৰ এই ইয়াত বিথুং কনষ্টিটুৱেঞ্চিত বিজেপি, আৰএছএছত গুণ্ডাগিৰিবিলাক আমাৰ পাৰ্টি অফিচ লোকেশ্যনত, election party office যোনটো লোকেশ্যনত, তাতে অফিচত গৈ এটা ভেণ্ডেলাইজ, মানে ধ্বংস কৰি দিলে। এই এতিয়া বেকগ্ৰাউণ্ড এতিয়া আছে, এইটো ডংকামুকাম right wing polling ষ্টেচনত, এই হাইস্কুলত। এইটো কণ্ডিশ্যন নিচিনা, এই আমাৰ চংকান পুলিং ষ্টেচনতো এনেকা হৈছে। ইয়াত টাৰ্পুলিন যিমান আছে লৈ গৈছে। ইয়াত পাৰ্টি অফিচ ইয়াত স্ক্ৰীণ আছে, এই স্ক্ৰীণ কেইটাও লৈ গৈছে। আমাৰ পাৰ্টি ফ্লেগ আছে, এইকেইটাও মানে জুই জ্বলাই পুৰাই থৈ দিছে। প্লাষ্টিক চেয়াৰ আছিলে কিছুমান, চাৰি, পাঁচ, ছয় পিচ আছিলে, এইকেইটাও মানে লৈ গৈছে সিহঁতে। চ' আমি কণ্ডেম কৰিব বিচাৰো যে ইণ্ডিয়া আমাৰ এটা ডেমক্ৰেচি কাণ্ট্ৰি হয়। চ' এই ডেমক্ৰেচি এতিয়া কি কৰি আছে বিজেপি আৰএছএছে? মই বিশেষকে ক'ব বিচাৰো, আমাৰ বিথুং সমষ্টি, বিথুং কনষ্টিটুৱেঞ্চি, আমাৰ ইয়াতে তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই আমাৰ ইয়াতে ইলেক্টেড আছিলে, যোৱা লাষ্ট 2017 এই আগৰ পৰাও ইলেক্টেড আছিলে, যে ই নিজে চিইএম আছিলে। চ' এই চিইএম হৈ এতিয়া বিথুং সমষ্টিত কেনেকা গুণ্ডাৰাজ এনেকা ওলাই গৈছে এতিয়া। এতিয়া বিহাৰত পৰা এতিয়া বেছি হৈ গৈছে ইয়াত। ৱেষ্ট বেংগল পৰা ইয়াত বেছি হৈ গৈছে গুণ্ডাৰাজ। চ' এইবিলাক গুণ্ডাৰাজটো আমি ছাপোৰ্ট নকৰোঁ, we totally condemn। আৰু এইটো আমি এতিয়া ষ্টেট ইলেকশ্যন কমিশ্যনত এইটো কমপ্লেইন দিব বিচাৰোঁ, ইণ্ডিয়া ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰো দিব বিচাৰোঁ। আৰু আমি ফাইনেলি আমাৰ ডিচি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙো এইটো আমি জনাম যে ইমিডিয়েট একশ্যন ল'ব লাগে, যে এইকেইটা গুণ্ডাৰ কাৰণে ইমিডিয়েটলি এৰেষ্ট কৰিব লাগে, একশ্যন ল'ব লাগে। এইটোৱে আমি ইয়াত পৰা ক'ব বিচাৰিছোঁ।